demeure dans le péché n'a jamais connu Dieu. Umunyabyaha hagati muri twebwe n'utariko arakorera Imana. Sinzi mwebwe mwacumvise. Numva ashaka kukivuga ko gato kugira ngo cyumvikane. Imana ishimwe cyane, haleluya. Nibyo, twese turi mu ntambara y'ubuzima bw'ubukristo, ariko njye ndafise isengesho iyo Mpwemu w'Imana nyibukije mpora nkora, ngasenga Imana nkabariya ngo: "Mana, uzundinde kuba ingorane mu ishengero, ariko uzumpe kuba umugisha mu ishengero." Haleluya. Pasiteri Dezi yavuze ngo kimwe mu ntambara zigoye kurwana nazo mu ishengero ni intambara z'ibyaha. Ndashaka ko hari umuntu wese ari hano, turafise umuhamagaro dusangiye twese twahamagariwe. Ni umuhamagaro w'ukwezi, ni umuhamagaro wo kugororokera Imana, kandi ashaka kubona ngo dukwiye kwikuramo. Ukwiye kumva uwo muhamagaro ari uwawe, kandi ukwiye kumva ari munini, ukomeye mu buzima bwawe. Aleluya. Ntibyari bikwiye, kandi Imana ikomeze kubiturinda, nubwo bishika ko muri twebwe twicaye hano hari uwo dukomeza kugirira umutwaro cyane no gusengera cyane no kuba hafi cyane, kuko ariko aragenda akomeza kuba mu byaha kandi ari hagati muri twebwe. Atari uko atanumwe muri twebwe cyangwa nanjye ubwanjye ntafite ibyo ngwana nabyo, ariko ubuzima bw'aho bugera ugasanga umuntu yemeye kuba mu byaha akabitsimbatariramo, wanashaka akatari gake bariko baranamuhanura. Ndashaka guhora ngo Imana ibiturinde, kandi wari ukwiye kubigira intumbero, nari nkwiye kubigira intumbero, nkumva ko ico kintu ndacanse. Haleluya. Nkumva ko ico ntashaka ko kinshikako, kandi nkumva nanjye ngwana ishaka yuko nta na mwene data wundi gikwiye kubaho. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Ntibyari bikwiye kuba hagati muri twebwe kabisa. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kuko n'ijambo ry'Imana rigera ahantu rikabitubarira. Haleluya. Bigera ahantu rikavuga ngo ukora ibyaha ntiyibeshe, nta Mana yamenye. Haleluya. Uravye mu majambo y'igifaransa, mu Kirundi womenga ntivyumvikana, muga mu Gifaransa bavuga ngo: "Celui qui demeure dans le péché n'a jamais connu Dieu." Imana idufashe cyane. Haleluya. Ko jewe nawe nk'abana b'Imana, ko jewe nawe nk'abantu bakijijwe, ko jewe nawe nk'abantu bagize engagement na Yesu, ko jewe nawe nk'abantu biyemeje gukurikira Yesu, tubaho ubuzima bubayeho mu byaha, biragashira hagati mu ishengero ryacu, kandi biragashira hagati mu ishengero rya Kristo, kuko ntibitubereye. Haleluya. Kandi ndashaka kubara ngo niwabona rimwo uno munsi na umve, wiyumve, kandi Mpwemu w'Imana kugenderere, adukure aho hantu, tuhave mu izina rya Yesu. Haleluya. Ariko ndashaka kuvuga no kuri iki cya kabiri rero, ndiko ndanyarutse. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hejuru y'uko dukwiye kurwana iryo shaka ryo kugororokera Imana, ndashaka kubabarira ngo Bibiliya yavuze neza, yavuze ngo turi ibiremwa vy'Imana, twaremewe muri Kristo Yesu kugira ngo tugende dukora ibikorwa vyiza ivy'Imana yateguye kera kugira ngo tubigendere. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndashaka kubarira ngo iki nacyo ni icyaha kindi. ibyaha nk'abana b'Imana. Ni icyaha kindi dukwiye gukira. Ndakivuge particulièrement aho turi nk'ishengero ry'Umwungere Mwiza, kuko devise yacu canke kimwe mu cyo twubakiye ko ni iki kivuga ngo "Nous avons été sauvés pour servir", twakijijwe kugira ngo tugire icyo dukoze. Haleluya, haleluya! N'umwe yakijijwe muri twebwe hano ahari yaje kugira ngo ashushe intebe, yaje kugira ngo abe umurorerezi, yaje kugira ngo abe akanimero. Ariko ndashaka kubarira ngo Mana ishimwe cyane, haleluya! Uri igikoreshwa uko Bibiliya ivuga ngo igikoreshwa cyangwa igikoresho cy'icubahiro. Haleluya! Yesu ashimwe cyane, Imana ishimwe cyane, haleluya! Ndashaka kubarira ngo uri uw'agaciro mu bwami bw'Imana, urafise ikibanza nawe. Haleluya! Hari icyo Imana ikwiteze ko, hari ubutunzi bw'Imana buri mu buzima bwawe, hari icyo Imana yashyize muri wewe, hari itarantu ukwiye gucuruza. Kandi nshaka kubarira ngo iyo ucurujwe irunguka. Imana ishimwe cyane, haleluya! Kuko ibyo twahawe gucuruza muri byo bifise ubushobozi bwo kubyara, bifise ubushobozi bwo kunguka. Ni bwa bwami bw'Imana twari ko turabarikwa. Haleluya! Yesu ashimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Rero ndashaka ngo uno munsi, uno mugoroba, Imana idukize. Ndazi intambara yo kwezwa. Ndi mu ishengero nizera ko iyi ntambara turiko muriko murayigwana. Haleluya! Yesu ashimwe cyane, haleluya! Ariko ndashaka kubabwira ngo twongere ko nino ntambara yo gukizwa kino cyaha cyo kudakorera Imana. Nabyo nyine ndabivuga nzi ko ndi mu ishengero ry'aho abantu bahagurutse gukorera Imana, kuko binagaragara. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ariko ndashaka kugira ngo Mpwemu w'Imana uno mugoroba yongere yatse umuriro mushasha. Haleluya! Ndashaka ngo Mpwemu w'Imana yongere atange départ nshasha. Haleluya! Baturimbe ngo nibagira ibiri inyuma ngashingira ku biri imbere. Imana ishimwe cyane, haleluya! Yesu ashimwe. Ndashaka ngo Imana uno mugoroba yongere itange inkomezi mu buryo bushasha, yongere ikomeze ubuzima bwacu, yongere ikomeze ubuzima bw'umuntu umwe umwe wese, yongere yatse umuriro mushasha, yongere isuke ikanguro mu buzima bwacu, ifurure ingabire. Haleluya! Namba ikarusi ataba ariyo uyu munsi, birumvikana ko hano i Ngozi hamaze kuboneka uwo muco. Imana ishimwe cyane. Ni twebwe kujyana iryo tara. Haleluya! Ntitwumve rero turi limité. Igikorwa koko ni kinini, kandi nshaka kubabarira ngo bari hagati muri twebwe. Haleluya! Yesu ashimwe. Amajambo nari numvise nashaka kuvuga ko pasiteri niyo yarangirije ko. Haleluya! Abacamanza igice cya 6, umurongo wa 12. Haleluya! Havuga ngo nuko uwo mumarayika Uhoraho aramwiyereka, aramubarira ati: "Uhoraho ari kumwe nawe, ewe wa muhizi w'inkomezi." Mana ishimwe cyane, haleluya! Mana ishimwe cyane. Ndashaka kubarira umuntu wese ari hano uno munsi, uko woba wibaza, uko wari wibona, ndashaka kubarira ngo ijambo ry'Imana yakubarira ngo Uhoraho ari kumwe nawe, wa muhizi umunyenkomezi. Haleluya! Uri umuhizi w'umunyenkomezi. Haleluya! Yesu ashimwe, Imana ishimwe cyane. Ndashaka ko dusenga Imana mu buryo butandukanye. Imana ishimwe. Icya mbere, muri uno mwanya bari bavuze ngo ni umwanya wo gusengera ingabire. Haleluya! Yesu ashimwe. Sinza gusengera ingabire, kuko ingabire nyine ni ikintu duhabwa ku buntu bw'Imana. Haleluya! Ariko ndaza gusenga kugira ngo izi Imana yatanze zishobora kuba zitariko zirakora hagati mu ishengero zifuruke. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ndaza gusenga Imana kugira ngo Imana abe ishobora kuba iriko iravugana nabo. Uyu munsi bumva umenga birabagoye. Mana ishimwe cyane, ishira umuco mwinshi muri ivyo iriko iravugana nabo, irushirizeho kurasa umuco wayo kugira ngo ivyari bigaragara birimo nka confusion, uzazanirwa kose kuvemwo, hanyuma noneho muhaguruke mukore ivy'Imana ibahamagarira. Aleluya! Ndaza gusenga kugira ngo Imana yongereze inkomezi umwe umwe wese muri twebwe mu Imana imaze kuvugana nawe no kumuhamagariramo. Imana ishimwe cyane. Aleluya! Yesu ashimwe cyane. Aleluya! Ariko ndaza gusenga Imana kugira ngo duheze na buno bwoba nk'ubu Gidiyoni yari afise. Aleluya! Kuko hari ubwoba Satana duteza canke ibindi bitandukanye bidukikije biduteza, umuntu akumva akavuga ngo: "Mbega ninahaguruka bizogenda gute?" Imana ishimwe cyane. Aleluya! Ariko ndagomba kubarira ngo haguruka n'izo nkomezi, hama uko bizogenda Imana irakuzi. Yesu abahezagire.